Hi guys, apni khan ke moi kuti berai ase hoina apni khan ke update di thaka nishina aji bi moi yate Minyaksu village under Daobu area yate pungji na ase. Etu kuti ase koile toh upper phale ase de, etu Minyaksu toh. Toh moi yate la jaga khan apni khan ke olop dekhai dibole mon jai ase. Toh moikhan ekelog te sabo de. Etu khan ase de, main bosti toh etu phale ase. Dinai dina. Parise koile toh etu phale bi jai na apni khan ke dekhai dibo. Yate church ase. Aro yate morung yate ekta ase. Aro yate bi ekta ase. Aro yate ekta morung. Aro etu phale etu mountain dikhi ase na. Ghor khan etu phale bishi ase naki? Moi bi jai sa nai. Aji moi bi ena first time ena pungji ase. Aro etu phale tu hoile moi jana tak tu etu last la tu etu yai thakibo. Yai la niche ke Yunghung thakibo aro Yunghung par hoise koile Yunghung Changni ena jai jabo. Aro Yakse aro Okha khan tu moi bi ja nai. Etu khan tu pura niche te ase. Aro etu phale round kurise koile toh yate toh Minyaksu. Aro etu round kurina dekhai dise koile toh etu khan ase de. Ya moi apni khan ke view khan olop dekhai dibo koise hoile bi pani giri ase hoile bi moi apni khan ke jaga jaga khan olop dekhabole try kuribo. Hau la kala. Mai jong pung ka. Yo, yo. Tai khan bi game kheli ase. Bacha khan bi moi khan ena kheli thakise, aru tai khan bi ena. Bosti te thaka manu khan toh jani thakibo etu khan. Eman bacha para bacha bukhi na ase. Guys, etia moi yate para shuru kuri na apni khan ke sob dekhai dibo de. Hi. Kai kam ma kai. Etu moi etia apni khan ke jaga khan dekhai dibo. Rasta khan toh dikhi ase na. Angphang te bona nishina rasta khan toh sob ena bonai na ase de. Aro ghor khan bi sob dinai dinai ena ase. Ghor khan toh sabi sob dinai dina. To moi apni khan ke para tak olop dekhai dibole try kuribo. Yate morung ekta ase. Aro etu khan bi eki eki nishina bonai na ase ghor khan toh. Yate morung ekta na bhal para sai lo de. Yate. Etia moi paru na nai opor tak na yate la mountain dikhi ase na. Yate tak pongjibole try kuribo hoile bi time kina hobo aro pani bi giri ase. Kina kina kuribo. Dinai dina ase hoile bi etu khan major te yate tuku pata la ghor ekta yate ena dikhi ase. Yate la khan bi kam kura khan ase naki? Hi. Hi. Yate bi morung ekta dikhi ase na. Morung etu bi de. Yate kam kura khan na ghor khan banai ase naki? Aise de. Kam kuri ase na? Jaga khan ke olop sawole bera la. Bosti tu etu par kuri na bi ase na bishi na? Thik ase, thik. Kiman dikhi etu ase, aro dikha bi ase, olop. Thik ase, thik ase. Olop sai jao jaga khan. Sob jaga te, Konyak te sob etu hi jai ase. Etu rasta tu man bosti te aha nai de, alag alag sob jaga te. Jaga khan tu enai dikhi ase. Ghor khan toh ekdam sapha saphi ena ase de. Ghor khan toh ekdam sapha saphi. Khan toh etu khan dikhai tu. Etu khan ase de. Etu rasta tu kuti ja la ase? Ki bosti? Yong Besao. Yongkang. Guys, etu rasta tu hoile Besao te jala rasta ase, aro bosti tu upor phale bi bishi ase, aro moi etia niche te jai na, niche phale la rasta bi apni khan ke dikhai de. Ebi, ha maka ka ase. Guys, moi tu hoile kotha tu kobole napare hoile bi chutu mutu kotha olop try kura la ase. Moi eman bhal nakai. Aro yate bi manu bohole karne ekta rest camp moi khan dikhi ase. Aro yate morung te bura khan bohi ase. Etu khan olop dekhai dibo. Rukibi de olop. Yate morung la khan na, abu khan, bishi bhag abu khan bohina thake de yate morung te. Abu. Bosti sabole berai ase. Ki kuri ase yate? Acha, acha, tao khan bonai yate. Guys, etu tu hoile yate dao aro alag alag khan bonai de, etu ena kuri na na. Moi khan phale bi bishi ahi ase ena bonai la. Bunduk khan bi bonai na. Oh, thik ase. Olop jaga khan sai sa. Amo, aibi. Etu phale na, etu phale jao. Opor na niche? Etu? Thik ase. Weather bhal hoise koile olop sapa sapi dikhibo thaka ase. Hoile bi aji weather olop bhal nai. Aro etu tu cemetery khan ase, etu cemetery nohoi, etu tu memory likha khan na. Manu mori ja khan. Tai khan la memory khan likha khan ase de. Aro etu phale toh dikhi ase na guys, etu toh ground thakise naki, ground thaka la ase naki moi bhabna toh. Ama, hai kaka ase. Aro etu phale toh bosti sabi. Weather bhal hoile bhal hobole thakise. Hoile bi weather olop biya ase. Aro ghor khan toh tuku pata la toh ekta ekta dikhi ase. Yate dikhi ase na, tuku pata la toh ekta. Aro opor ke ekta ase. Majority pura dinai dinai na ase. Amai, naksa mang ba? Naksa mang ba? Chanjigao. Chanjigao. Guys, etu tu hoile Chanjigao ase koise de, Chanjigao na. Moi thik kobole napare etu. Etu ase. Etia opor phale jai na sai sao. Council hall ase etu tu. Guys, ghor khan tu dikhi ase na. Pura etu phale bi. Yate bi ekta pakka la ghor bi banai na ena dikhi ase. Ekdam dur te cement balu khan bi kina ani ase ki jane. Aro yate ghor khan ekdam sapa sapi. Jaga eman bhal. Aro rasta khan sabi. Man, aji toh 1 kilo te sai sam. Etu tuku pata para bona la toh hoile, etu toh ghor nohoi, etu toh man phale store ekta ase. Aro yate bi ekta tuku pata la ghor toh ekta duita enai dikhi ase. Yate bi ekta ase. Machang bi nai, etu toh manu bi thaka na nathaka la ase najane. Yongchung pan te pungji ase de moi etia. Jaga toh ekdam bhal hobo nishina ase aro yate uthile. Man phale toh morung yate ekta, yate ekta ena toh nai de. Hoile bi yate toh ekdam osor osor ena, ena morung ase. Man toh olop colony hisab te olop dur dur ena thake man toh. Hoile bi yate Yongchung pan. Yongchung pan yate pungji na ase de. Aro yate la compound khan dena ase. Aro opor ke bacha khan. Ama, naksa mang ba? Chiling ye ba? Maidung, maidung. Yate bacha khan na morung de. Guys, ghor khan tu sabi. Guys, sabi opor ke gari. Bacha time te apni khan ena beraise na nai? Moi tu berai thakise gari ena. Gari berai ase. Sabi yate bi aro. Eman phale tu sakuli khan bi sob khotom kuri dise. Hoile bi etu phale tu pali na ase etia tak. Yego, yego. Yego. Maidung, maidung. Guys, abe gari ekdam bacha time te moi khan ena berai thakise de. Etu khan beraise na nai? Yat thakibo. Kun kun bosti ke dangor ase, apni khan toh jani thakibo, ena bera la. Bacha time la man la memory tu etu thakise de. Bacha time te ekdam ena berai thake. Aro etia alag alag te sai sabo. Sakuli khan toh yate bi dikhi ase de. Guys, etia toh moi yate BA Ban yate pungji na ase de, BA Ban yate likhi na ase, aro etu la compound hoile ena ase, compound pura moi khan ke dikhai de. Jaga sabole berai ase. Yate guru khan bi yate sob ena pali na ase. Chamai tai sa ese ne thi ai ase na. View ngan bai oma ngan bai re. View otu ma ngan bai re. Chingku view ya. Chingku de kana. Oh, Hemlas. Oh. Moi etu phale tu nachai thakibo. Opor phale aro uthi jai ase. Aro apni khan, moi piche la jaga khan apni khan ke thik dekhai dia nai naki? Moi dekhai dibo dei. Etu khan ase jaga. Aro age te jai na dekhai dibo. Jaga khan tu ena ase dei, guys. Aro Monyakshu town tu etu osor la ase, etu dorwaja te ase, etu gate yate likhi na ase de. Gate etu ase, etu para niche la toh Monyakshu town ase koise. Aro utu yate tina ghor ekta, ekta duita tina dikhi ase na. Last phale etu toh kila bosti ase moi bi najane. Etu khan ase. Aro man phale toh majang ena bonai, upper phale ena koi. Chen phale bi bishi bonai na, hoile bi Konyak hoile bi alag alag jaga te ena bonai. Man sob jaga te ena bonai de majang. Church la compound te pungji na ase de. Sai lobi apni khan. Aro yate bi tina la ghor ekta ena ase. Tina la koise. Tuku pata la ghor toh ekta ekta ase, puri na ase. Aro niche ke toh sob tina tina. Sabi. Sob tina, sob jaga te. Ekdam bhal para banai na ase. Gate toh yate ase hoile bi moi ena khushi thakibo. Olop apni khan ke dekhai dibo. Apni khan bi olop sawole olop ki ko olop dikhibole mon jai thakibo. Etu ase dei. Etu. Aro moi etu sida rasta jai jao. Opor ke bi ghor khan toh bishi dikhi ase, hoile bi moi opor ke napungji thakibo. Time nai moi ke, etu karne moi yate para ena dekhai dise dei. To etia moi niche ke jai jao. Hai. Lai ha so ase bhai. Yo. Yo, yo. Etu bhai himai obi de ra. Jaga mai re ja. View ngan ja me dang bi ko ngan sinda po ya ngan ja. Sinda po ya. Ngan dang bi ko ngan ja jaga. Ngan sinda pe mai ma ngan pu bili. Isi ko ju ngan. Oh, jam itu ya teng la. Ya. Jaga teng la ji. Oh, itu bhai, tem ku ke jang. Tem ku ke jang nga bhai. Oh. Guys, etu hoile bi ghor khan tu bishi ase, hoile bi moi nachai thakibo. Moi etu rasta te ena ghurai ase dei. Biya napabi, etu sob dekha nai na, hoile bi moi bi Ekdam sob jaga te tu pongjibole napare. Moi pongjibole la jaga tu etu ase de. Yate pongjibole ase, ekdam dur ke ase. Etu karne ase bosti tu. Shortcut la ya long cut la ya la? Ema, oh. Guys, apni khan jali moi la video sa khan tu dikhi thakibo. Etu Wangteh aru Monyakshu major la army camp ase koina ekta dekhai ase na. Etu tu yate ase de. To Wangteh para etu camp dekhai ase aru etu army camp aru etu major ke bi kiman dur ase koina apni khan ekbar sai lobi. Etu ase. Guys, aji la video tu emane thakibo. Aru moi bi apni khan ke sob dekhai dibole try kuri ase. Hoile bi etia time nai. Etia moi taratari ase. Wangteh te ghurai jabole ase. Etu karne moi apni khan ke para tak tu dekhai dise. Hoile bi sob jaga jaga te tu pongja nai. Aru yate la etu Monyakshu town etu khan bi apni khan ke dekhai dia nai. To parise koile next time ketia hoile bi ena pongjise koile ena dekhai dibo. To moi la video tu yate khotom kuri dise, aro jodi apni khan kunuba para last tak sai dise koile to ekdam thanks de. Next video ke log kuribo.